Toss of a coin ydy'r dywediad Saesneg, mae'n gallu newid y dyfodol. A dim ar y cae chwarae yn unig. Richard Parks ydw i. Nes i chwarae rygbi dros Gymru. Ond un diwrnod, newidiodd bopeth. Ges i anaf difrifol a gorfod stopio chwarae. Mae popeth amdano fi, pob copa dwi wedi dringo, mae popeth yn deillio o'r diwrnod hwnnw. Ydy'r un peth yn wir am hanes ein cenedl ni? Oes eiliadau allweddol wnaeth ffurfio ein Cymru ni? Dwi'n dysgu i siarad Cymraeg. Braint ac antur mwyaf fy mywyd ydy ecsblorio ein hanes ni yn ein hen iaith ni. Dyma 24 awr newidiodd Gymru. «1864. Mae dyn busnes o'r enw David Davies yn dod i Gwm Rhondda, yn chwilio am y diemwnt du, glo. Dyw pethau ddim yn mynd yn rwydd. Mae'r gweithwyr yn tyllu a phyllu ond yn methu cael hyd o lo. Mae David Davies yn ddyn cyfoethog wedi gwneud ei ffortiwn wrth adeiladu rheilffyrdd. Ond mae pymtheg mis hir yn mynd heibio a dim arwydd o lo. Mae'r arian i dalu'r cyflogau'n brysur diflannu. Mae'n hen bryd rhoi'r gorau i'r fenter cyn iddo fe fynd yn bankrupt. Mae e'n galw'r gweithwyr at ei gilydd. Ac yn wir, mae David Davies yn gwneud sioe o dynnu un darn o arian mas o'i boced. Hanner coron. Y llawer llai nag un punt. Dyma ni, medde fe. Dyma'r cyfan oll sydd gyda fi ar ôl. Wel, medde un o'r gweithwyr. We'll take that as well then. Mewn chwinciad, Mae David Davies yn taflu'r hanner goron i mewn i'r dorf, ac mae hynny yn newid agwedd y dynion yn syth. Maen nhw'n cynnig gweithio heb dâl am un wythnos arall. Yn union saith diwrnod wedyn, yn ddyfn o dan don pentre yng nghanol y Rhondda Fawr, maen nhw'n dod o hyd i'r lo gorau posib. Ac mae popeth yn newid. O fewn dim, mae mwy a mwy o byllau glo yn agor yn y cwm. 44 o byllau dyfn i gyd. Mae poblogaeth yn Rhondda'n dechrau cynyddu'n gyflymach nac unman arall yn y byd ond am Chicago a New York. Mae dociau Caerdydd a'r Barri yn allforio mwy o lo nag unrhyw le arall yn y byd. Glo Cymru, y diemwnt du, ydy'r glo gorau yn y byd. Mae'n gyrru y chwyldro diwydiannol a llongau mwya'r byd. Mae Rhondda yn dod yn enwog am ei lo, ei gymunedau a'i agwedd chwarae teg a fair dues i bawb, sydd wedi dylanwadu ar politics Prydain byth ers hynny. A popeth yn sgil taflu un darn o arian i'r awyr.